Nisoenggipa sakantikon changsajai Jekoni Sangma Official YouTube channel-o na·simang sakantikon rimchaksoa, angni bimung Teng·im M Sangma. Da·o na·simangni Jekoni Sangma Official YouTube channel-ko ripeng anga da·o rurude adita current-rang dongjani gimin video-rangko sokatna gita man·jaenga, maina gimikchin da·ode ma·sienga, mikkarang waenga. Aro da·o mangmangsa pringni sking basio chingo mikka wanirang namanga, unigimin da·alde anga video ge·sa sokatna gita nanggen inemingna na·simangna tariatenga. Sin·ani gimin anga jacket gane na·simangna video tariatenga. Unigimin da·alna ra·bagipa koborko an·ching knae ra·angna. Je mija 18 Sonibalo, Sonibal an·tamo Jowaio bilongen mikka jimbeani a·sel silrang gakani a·sel na·simang photo-rang nikangna gita man·gen, adita nokrang nosto ong·anganiko man·a. Indiba rasong gnang be·e manderangde saknaanirangko man·jahana, indiba uamangni nok jamrangsa nosto ong·atako man·aha. Na·simang da·o photo-rangko nikangna gita man·gen. Gnigipa kobor an·ching re·bagenchim ong·ode ian Meghalayani student-rangna bilongen kusini ong·a. Uade da·ode na·simang college join ka·na CUET exam-ko sena nangjawa ine an·chingni Chief Minister uni Facebook page-o seachi uiataha. Unigimin an·ching Meghalaya student-rangnade bilongen katchaani aro kusini mo. Maina an·ching gita kangalrangnade CUET exam-ko sena gita bilongen koros nanga, da·o nita Guwahati, Shillong uchi ra·ange seode baitan koros ong·a, gari bhara donga, tuani cha·ringa pilaknan koros ong·a, indiba da·ode iarangde adita safety ong·genok. Unigimin na·simangna uan da·o gittampo uiatani gita ong·enga, na·simang maiba koborrangko sokatna skenchim ong·ode na·simangna screen-o anga number on·atenga, ua number-ona na·simang koborrangko watatna gita man·gen, jedakode anga ua channel-o post ka·atna gita man·gen. Screen-o na·simangna anga mobile number-ko on·atenga. Changsajai nisoanina sakantikon mitelbea. Na·a re·bagnigipa video-ko nianga skenchim ong·ode channel-ko like ka·e aro subscribe ka·e donangna gita man·gen, jedakode gital video-ko notification man·sona gita. Changsajai nisoanina sakantikon mitelbea.